Tashun Salmo 69. Au sventa boklahel. Hichayal teshun Diose. Kolta yabon Dios kuun. Yuun no polya hikanish hak oem. Yakonta bikel yuun loob ahchaleltik yakai. Mashvet tabanti ya kakbe yich yip te kakane. Tau beish koel temeros kubulil hae. Sok yakish yeambelon bael te yakan hae. Mahkemish nuk yuun te bayal awunonishe. Kushish nuk yuun te abe. Lubish sit tasmaliel te Dios kuune. Tsobolik te machatik aislab yotanik kuun te tohol nashe. Ash hich yahtalul a te bitil tzotzil hole. Mero esmahish te kontrotak. Haik te tohol nash yaskan yaslahinonike. Yayakbonik suhtes te bilakel kaneh taskopike. Pero mayuk bilakel kaneh. Dios kuun haat a naohbon te bitik mahna sahtayele. Mashu kuun snakel ta tohol te muliletik kuune. Kahwal Diosat te spisil yashu abuune. Te manchuk ya shtautik eslal taskah hmul te machatik haat smukulinehat yotanike. Te manchuk yash tautik eslal taskah mul te machatik haat smukulinehat yotanike. Dios yuun Israel manchuk yastaik lo layel tasventa te bitik yahpase. Te machatik ashbayal yutzil yotanik yasleate. Haat ta'ventek ashem kuun utzinel. Las makbon kelaw tek eslale. Chahkilel yayilonik. Mas na bonikish ba temero kermano take. Yash yalon yakai yuun te bayal skoplal takotan te anae. Hoon yakak. Hoon yak ta koel ta tohol te bolk optayel. Ta aventa yuun te machatik yayutate. Te kalal yash okon sok te yah komveel yaslabanonik yuun. Te me yah lap ku sventa senya melotan. Spisilik yasluyonik yuun. Talel kashel ya anonik. Te yakubeletike yaskahintayonik. Pero te hoon yakoponat kahwal. Dios kuun kolta yabon yotik. Tasventa smukul te shkushula awotan. Yakbon, hakbon te kope. Tasventa te bitil spisil ora ay kolela buun. Ay bon me te kope. Mamisha wak te yayakon ta bikel ta ahchal kueme. Kolta yawon taskab te machatik ay slabyo tanikuun. Kolta yawon ate manchuk yas mulon te skubulil ha. Mamisha wak stenon bael te yakan hae. Mamisha wak bikong koel te skubulil yakan ha te sutet nashe. Te patil ya shcha mak shans bae. Te patil ya shcha mak shans bae. Kahwal hakbon te kope. Haat mero leka wotan. Sok mero spisil shkushula wotan ya koltayon. Tasventa hich. Tasventa te hichipal. Kushon ta wotan. Akatela sitah tohol. Mamisha chayon te abaton na buune. Hakbon ta ora te kope. Nopolias taon yakai te lahele. Noptsahan ta tseel kolta yawon. Kolta yawon taskab te kontro take. Haat nao te bila. La yutzin bonik kotan. Te la yakon tak eslal sok las bolop tes bon koplal. Tik ashem wokol yuune.
Haat nao te mach'atik contra inejonique. Te bitila yutzin bonik ko'tan. La yehchentes bonik yakay te ko'tane. Mayuk yutzil k'inal yakay sok mayuk kip. Tohol la kak bokol tas leel. Mach'eyas muktes ben k'inal yakay. Sok mach'eyas na bonyo bolilba. Layak bonik veneno tah beel. Sok tek alal takeh ko'tan. Layak bonik kuch vinagre. Tes mesaik sok sveelik tas ventas kushul sba. Tayotanik. Ak puhuk tas pehtzul stukelik. Ak puhuk ta maksitetik tas pisilik. Sok staleluk yak tanihkel yakanik ta hilik yashilik. Sok staleluk yak tanihkel yakanik yashilik. Ak beyabael tas toholik te vilimba. Ak tao tugyuun tes kalakwotan. Ak puhuk ta hochol taking inal te campamento chapal yuunik. Te manchuk ayuk mach'ayash nainik tas nail pak'ik. Melel yas nutzik te mach'a la'abak beyish wokol tas tohol sok yas se'lu beyik shkushul. Te mach'a echentes bila buune. Amen me suhtes bey te bila amen yas pasike. Te manchuk yas taik perdona buun. Tu beyas bilik tas libro il kushlehal. Mame sha'wak ikta slistaul te mach'atik toh yotanike. Pero te hoone Dios kuun. Te yakon ta chamel. Sok yakon ta melotan. Hachawon sokol ta yawon. Yameh kahintay bet yutzil tak ayoh te Dios kuune. Yameh kahintay be yutzilal tak ayoh te Dios kuune. Yameh kalbe yutzil ta yalbe yelwokol tas tohol. K'ax yutzil yotan yuun te kahwaltike. K'ax te hauk yakak bey milbils mahtan toro. O te me yakak bey hun novillo. Sok shulub sok slots te hichuke. K'alal yashkot ta pasel. Binash me yotanik yuun te mach'atik. Ayik ta melotan. Sok yamishtal shan yip yotanik te mach'ayas leik te Diose. Melel te kahwaltik ya ibeis kopik te mach'a me baitik. Mabayash chay te mach'atik yuun te ayik te chukele. Ak ayal beik yutzilal skoplal kahwaltik. Ak ayal beik yutzil skoplal kahwaltik. Te chulchan balumilal sok mar sok tas pisilik te bitik kushahtik te Melel Dios yam escoltay te Sion. Sok yam escha'pas te lumetik tas pamal k'inal Judá. Te yals nishnab te abatetik yuun. Yame yuunin te lume. Te me yash ainik yame yich beyik hilel te mach'atik kush ta yotanik Dios. Yamesh nainik te Yame yich beyik hilel te mach'atik kush ta yotanik Dios. Yamesh nainik te Bueno, hatu tayan vuelta. Dios yayak bet bendición yuun te shch'ulkope.